Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдэлмеева. Аяда апрелиин 18-да «Соо шэнэ» гэһэн залуу хүгжэмшэдэй, рэпернүүдэй тиимэ тоглолто болохоо байна. Тиихэдэ энээн тухай хөөрөхөө манай студида айлшаар Лутар болон Сарана хоёр хүгжэмшэд, дуушад ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна. За, энээн түрүүн хөөрөөд үгыт даа, бэлэдхэлгэтнай хэр ябажа байна гээшэб тоглолтодо? Ну, яһала һайн ябажа байна. Сагамнай нэгэ жаахан үсөөхэн, тиигээд, а уже 18-да нэгэ неделя үлдөө, тиигээд тэрээндэ бушууханаар билет худалдажа абахын түлөө наашаа ерээд байнаб даа. За, тиигээд билет хүнүүдэй абахын түлөө хэр һонин юумэн болохоо байна гэжэ хөөрөөд үгыт даа. За, концертымнай «Соо шэнэ» гэжэ нэрэтэй. Хэн тиимэ нэрэ һанаа? Шэб шэнэ, соо шэнэ. Хоюулаа Саранатайгаа бодожо байгаад, за, хайшан гээд концертээ нэрлэхэмнайб гэжэ байсараа. «Соо шэнэ» гээл, хэел гэжэ. Тиихэдэмнай соо шэнэ артистнууд байха, соо шэнэ дуушад, соо шэнэ хүгжэм, соо шэнэ хүгжэм, соо шэнэ тоглолто. Тиимэ тоглолто үшөө хүнүүд хараагүй. Тиигээд манай буряадуудамнай иимэ юм даа, нэгэ концерт юумэндэ ерээд һуугаад лэ концерт харадаг. Тиигээд мүнөө нэгэшни шэнэ үеын концертнүүдшни бодоод байха ёһотой. Бодоод гээд хатаржа байжа, хашхаржа байжа, уу гэжэ байха. Тиихэдэнь һанаа гээд тулаад байхын түлөө тиимэ соо шэнэ концерт болжо байна. Тиигээд концертдэмнай ерэхэдээ бодоод хатаржа байжа, нэгэ юун, фестиваль шэнги болоно юм даа. За, тиигээд бүхы дээрээ, Лутар, хөөрөөд үгыш даа, шинии ажалшни хэр ябажа байна, юундэб гэхэдэ, энэ һүүлэй хэды жэл соо хүгжэмшэн, иигээд рэпер болоод ажаллажа ябана ха юмши даа. Тиихэдэ бүхы дээрээ байдалшни ямар байна? Жэнь чалта гэжэ. Ябажал байна, тиигээд үнинэй хэды 5-6 жэл боложо байна хүгжэм хээд эхилһээр. Тиигээд хуу баһа карьера юумэ ябуулха хэрэгтэй. Тиигээд шэнэ дуунуудые, сомог, альбом юумэнүүдые баһа сасаха гээд лэ бэлдэжэл, бэлдэжэл байнабди. Тиигээд лэ яһала нэгэ хүндэ ажал юм даа. Баһа тэрэ талаараа. Тиигээд олон хүнүүдые суглуулха хэрэгтэй, буряад хүгжэм гээшэ юун гээшэб гэжэ ойлгуулха ёһотой. Тиигээд олон һайн нэгэ бүлэ, команда хэрэгтэй байна. Тиигээд мүнөөдэр энэ Саранатай ерээд байнаб, мүнөө шэнэ буряад артист боложо байна. Сарана гэхэдэ гурбан S-тэй. Ойлгоо? Тиигээд тиимэл ажал ябуулжал байнабди. За, Сарана, шамтай дүтөөр танилсая. Тиихэдэ гурбан S гэхэдэ, нэрэ, обог, отчество гурбаншни болоходоо гурбуулаа сэзэгөөр гү? Али юундэ тиимэ гурбан S гэһэн юм даа? Январиин 3-да түрөө юм би. Тиигээд гурбадахи региондо. Тиигээд тэрэ гурбан S-шни иигээд нэмээд, нэмээд болоходошни саран гэжэ сэсэг болошоно. Саран гээд. Аха. S как доллар ещё. А, зэ, зэ, ойлгостой. Тии, рэпер бүхэн иимэ өөрын юутэй байдаг ха юм даа, тиимэ гү, гүнзэгы удхатай, нэрэнь шаһа, тиихэдэ хүгжэмынь шаһа, үгэнүүдынь шаһа. Тиигээд, Сарана, хэлээд үгыш даа, хэр үнинэй энэ дуулажа, дуушан бэшэ гээд намайе заһахадаа болохо, Лутар, тиимэ гү, юундэб гэхэдэ, рэпер гээшэ дуушан, хүгжэмшэн бэшэ, нэгэ ондоо баһа тиимэ юм болоно гэжэ шэглэл, тиимэ гү, тиигээд энээн тухай хөөрөөд үгыш даа. Хэды һара болобоб, тиихэдэ зундаа ерэхэдээ нааша отпускта, би Лутартай танилсаад, ямар гоё хүгжэм, ямар гоёхоноор тайзан дээрэ выступалагша юм гээд, тиигээд тоже һанааб. Иигээд иимэ шэнэ хүгжэм хэхэ гэнэб гээд. Тиигээд аяар Камчаткаһаа нүүгээд ерэшэнэ. А Камчаткада юу хэжэ байгааб? Тэндэ ажаһуудаг байгааб. А тиигээд үгэнүүдшни юун тухай бэ? Рэп зохёоходоо иигээд текст соошни ямар удха оруулдагбши? Минии хүсэл тухай, хайшан гээд би иимэ ехэ артист болохо гэнэб гэжэ. Ну, ажабайдал тухай. Тиигээд та хоёр хоюулаа Захааминай аймагай болоно, тиимэ гү, нютагаархин? Санагын Ёнгорбой. Санагын Ёнгорбой. Хоюулаа. А тиихэдэ, Лутар, ши нютагайнгаа басагые дэмжэжэ, зүб лэ юумэ хэжэ ябана ха юмши даа. Тиигээд Үшөө тоглолтодтнай хэдүүд ямар юумэ бэлдэжэ байна гээшэб? Тоглолтомнай аяар долоон тиимэ группанууд байха. Эгээн, ну, һонин хүнүүдые тэмдэглэхэ гэхэдэ, Жаги Ди гээд байна, Жаргал Базаргармаев. Үнинэй тиимэ тайзан юумэн дээрэ гараагүй, өөрынгөө тэрэ гоёхон дуунуудые бэшэдэг. Тиигээд тэрэ дуунуудаа баһа тайзан дээрэ һаа үнинэй дуулаагүй. Тиигээд 18-дал түрүүшынхиеэ гаража, шэнэ хүгжэмшэд юумэнүүдтэй, клавиши, барабаны, гитара юумэнүүдтэй суглуулжа байжа, бүри гоё сет бэлдэжэ байна. Тиигээд залуу рэпернүүд бии, Мархончик, Девита гээд баһа. Тиимэ нэгэ аятай мелодический рэп хэдэг хүнүүд. Тиигээд баһа нэгэ манай нэгэ андеграундын баһа тэрэ хүнүүд бии, мощный. Тиимэ Underdogs гэжэ нэрэтэй. Жёлтый Флоу, Доп Килла гээд. Мүнөө 17-до апрелиин шэнэ дуугаа гаргаха, «Сайн байна» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд Шанк UG гээд бии, баһа манай нэгэ Зэдын аймагай баһа залуу артист. Тиигээд баһа шэнээр гоё дуунуудаа гаргаха ёһотой. Тиигээд үшөө Джиханекс гээд бии, манай баһа шэнэ үеын рэпер, Джиха гээд, мощно. Тиигээд яһала олон стриминг юумэтэй, баһа нэгэ Lakeside гээд өөрын нэгэ хамтлаг байгаа. Тэрээндэ баһа хабаадалсажа байһан мүнөө. Тиигээд үшөө эгээн һүүлшын нэгэ Анмакс гээд нэгэ залуу баһа дуушан бии. Тиимэ буряад, ород үгэнүүдые холижо, ну, холижо байжа дууладаг. Мүнөө һая специально Москваһаа ерэһэн. Тэрэ өөрынгөө шэнэ сомогоо, «Сэдьхэл» гэжэ нэрэтэй сомогоо харуулхаяа гээд. Тиигээд бидэ Лутаар, Лута бэнд. Тиигээд мүнөө үшөө Сараанамнай хоёр-гурба дуу, шэнэ дуунуудаа дуулажа, тиигээд нэгэ жаахан юун, MC шэнги болохо юм гү? Хүтэлэгшэ шэнги. За, тиигээд энэ тоглолтомнай хаана болохо гээшэб? Тоглолтомнай мүнөө шэнэ һонин гоёхон газарта болохо. Тэрэмнай «Пионер 2», хоёрдохи этаж. Тэндэмнай нэгэ юун, гоёхон нэгэ опера гэжэ концерт-холл нээгдэһэн. Тиигээд Бурятия соомнай эгээн түрүүшын нэгэ бодоод байха гоёхон тиимэ концертный зал бии болоо. Тиигээд тэндэл түрүүшынхиеэ хэхэмнай. А тэндээ бэлдэлгээ үнгэргэжэ үзөөд байна гүт? Тээ, уже хаража үзөөб даа, иишээ иигээд хэхэ юм гү, яаха юм гээд. Тиигээд 18-дамнай үшөө тэрэ «Искра Маркет» гээд хажуудамнай баһа болохо. Тиигээд тэрээндэ баһа ерэгты. «Искра Маркет» гээшэмнай тиимэ наймаа шэнги газар, тиимэ гү? Тии, локальный бренд, манай иигээд хубсаһа юумэ хэдэг, энэ мүнөө энэ «Нарин зан» гэжэ бренд бии. Тиигээд мүнөө специально үмдөөд ерэнэб гэжэ. Тиигээд тэрэ 18-да «Искра Маркет» дээрэ ерэжэ худалдажа абамаар байнат. За, үнэхөөр тиихэдэнь футболкэш харахада. Тии, энэ харана. Эндэшье юунэй, буряад уран зохёолшод, тиимэ гү? Тиимэ. Энэ минии эгээн дундан Мэл Самбуев. Манай Санагын ехэ поэт. «Түрэл арадайм домогшо» гэжэ бэшэһэн хүн. Аха. Тар шамайе харахада, үнэхөөр буряад рэп бэшэхэдээ өөрөө буряад уран зохёол ойлгодог, уншажа үзэһэн тиимэ нэгэ юутэй, мэдэхээр байдаг шамайе юундэ. Хуу ойлгодог, мэдэдэг гэжэ. Тиимэһээ юунүүдээ, текстээ бэшэхэдээ хаанаһаа вдохновение гэхэ юм гү, ородоор хэлэхэдэ, абадаг гээшэб? Тии. Хуу айлгангүйгөөр даа. Айлгангүйгөөр даа. Тии, Санагын хүн бибди. Захаамин аймаг. Ёһотой буряад хэлэтэй аймаг. Тии, үгы, минии эжымни поэт хүн юм даа. Яруу найруулагша. Поэтесса. Тии, тиигээд Союз писателей Бурятии, Союз писателей Российской Федерации хоёр-гурба дахин алтаргана диилэһэн хүн. Тиигээд, ну, бага наһанһаам намда юумэ заажа үгэжэ, ном юумэ уншуулжа, иимэ шүлэг юумэнүүд байгша юм гээд, иимэ дуунууд байгша юм гээд. Минии хуряахан Алдар Бадмаев гээд баһа композитор хүн байһан. Тиигээд бага наһанһаам баһа заажа үгэжэ байһан. Тиигээд, ну, өөрөө бодоод үзэхэдэ, хэзээшье дуушан болохоб гэжэ һанааншье үгы байһан байгаа. Юун, режиссёр хүн гүб даа. Тии. Тиигээд лэ кино хэхэеэл ябалсажа байһан. Тиигээд режиссёраа шэнэ хүгжэм хэхэ гээд лэ, иигээд оролсоод, мүнөө залуу артистнуудые саашань ябуулжа байнаб даа. һайн шэнэ гоё буряад, соо шэнэ гоё буряад артистнууд олон болохын түлөө лэ иигээд лэ иимэ ажал ябуулжа байнабди. Тиигээд юу бэшэхэ гэхэдэ, мүнөө тээ юунүүдые дуулнабди. Хуушан манай буряад дуунуудые ходо шагнажа байха, арадай дуушадые, урдын дуу юумэнүүдые баһа. Тиигээд манай энэ совет үеын баһа яһала ехэ нэрэнүүдтэй байна ха юм даа. Тиигээд тэрэниие баһа ходол шагнажа мүнөө тиигээд шэнэ хүгжэм гэхэдэ рэп юумэншье хуу гээд лэ сэмплирование гэдэг. Тиигээд тэрэ хуушан запись юумэнүүдые абаад лэ, тэрээриие иигээд лэ отолоод, яагаад, яагаад тэрэниие мүнөө шэнэ хүгжэм руу оруулаад, тиимэ юм ажал хэжэ байнабди. Тиигээд тэрэмнай яһала гоё. За, Сарана, дахин тантай хөөрэлдэе. Тиигээд юунэй хажуугаар, дуу бэшэхын хажуугаар үшөө юу хэдэг, юундэ дуртайбта? Би блогерби, видео, фото юумэ снималаад, олон идеянууд намда байгша юм, тиигээд тэрэниие яажа байнаб, но. Бүтээжэ байнаб. Бүтээжэ байнаб, но. Тээ, SMM юундэ? Ну, контент-мейкер. Аха. А тиихэдэ энэ юу, тоглолто болохо тухай юун ябана ха юм даа, багахан видео хэхэ юм. Тэрэ хуу шинии ажал гү? Ну, тиимэ. Тиимэ. Ну. Энэ хуу залуушуул соо тарахадаа баһа буряадай заншал тараһантай адли болоно, тиимэ гү? Тиигээд үшөө ямар һониноор хубаалдаха байнабта ажалайнгаа талаар? Тээ, мүнөө нэгэ харахада, һая нэгэ 2 жэл болобо гү, 24, 25 онһоо эхилбэ. Манай шэнэ, шэб шэнэ нэгэ буряад долгин гэхэ юм гү. Тиимэ болоо, яһала ехээр оёоржо байна. Манай тиигээд тэрэ зумернүүд гэжэ бшуу. Нэгэ 98, 99, 2000 оной залуушууд. Тиимэ мүнөө буряадаа һэргээе, шэнээр гоёор хэе, буряад хэлээ үзэе, буряад шэнэ хүгжэм, видео юумэнүүдые, контент юумэ хэе. Хуу тиигээд баһа тиимэ тэрэ TikTok юумээр зад ходо видео контент һайн ябуулжа байна. Тэрээн талаараа бүри гоё, манай иимэ залуушуулшни нэгэ юун үгы юм даа, нэгэ юун гээшэб лэ. Нэгэ ограничени, нэгэ юун ямар бэлэй гээд, нэгэ бидэшни нэгэ эшэжэ байһан шэнгеэр, нэгэ нюужа байһан шэнгеэр гээд ябадаг даа. Буряадаар хөөрыжэ гэхэдэ, гэдэг шуу. Тиихэдээ манай гэжэ мүнөө залуушуул тиимэ юумэ үгы, хамаагүй. Акценттэйшье бай, үгы, юушье хэлэжэ байг, бүри гоёл, интересно байхын түлөө. Тиигээд гоё нэгэ контентнэ юумэн боложо байна. Тиигээд манай дуушад баһа һэргэжэ байна, видео юумэ һэргэжэ байна. Тиигээд хамта иигээд лэ баһа тэрэниие үшөө үдхэжэ, шанга болгожо, саашань ябуулжа гэжэ уринаб. Зэ, үнэхөөр, шинии хэлэһээр, ши зүүн зүгэй соёлой дээдэ һургуули дүүргэһэн байна ха юм шта, тиимэ гү? Тиимэ. Тиигээд шинии һуража байха үедэ зон өөһэд соогоо буряадаар хөөрэлдэхөө эшэхэ, тиихэ гэжэ байгаа гү? Тиимэ байгаа. Мүнөө тиихэдэ тэрэ сагһаа ондоо болоод байна гү, энэ тухай юун гэжэ хэлэхэ байнабши? Но, тии. Хэды, 12 ондо Улаан-Үдэ руу баһа ерээ юм. 11, 12 ондо. Тиигээд дээдэ һургуулида һурахадаа. Тиигээд би өөрөө нэгэ Санагын болоходоо хамаагүй буряадаар хүнтэй зугаалдаад, эшэдэшни, энэшни юун һониноор зугаална гээ, яана, эшэнэ гү даа гээд, урид үшөө нэгэ головар гээд юумэн байгаа бэлэй. Аха, тии. Тиигээд лэ тэрээнээ эшэхэ, ходол һайн ородоор зугаалха гэхэ, тиигээд буряадаараа яахадаа баһа нэгэ нютагайнгаа аялга юумээрээ баһа эшэхэ, тиимэ юумэн байгаа. Мүнөө уже 26 он боложо байна, тэрэхэдээ тиимэ юумэн үгы болоо ха юм даа. Тиихэдэ бүрил гоёл байна. Ямаршье буряадаар зугаалжа байхада бүри гоё. Тии, бүхы тэрэ иигээд мүнөө харахада, гүрэн дотор түрэл хэлэн дээрэ хөөрэлдэхэ тиимэ нэгэ мода шэнги болоод байна, тиимэ гү? Арад бүхэн өөрынгөө хэлэ үзэхэ, тиимэ юутэй эрмэлзэлтэй болоод байна. Гоё байна гэрээ яаха. А? Гоё юм тэрэ. Тии. Тии, ну, гоёл байхадань хэлэнэ ха юм юу. Тии, үшөө тэрэниие бодохо надо. Һэргээхэ. Тиихэдээ залуушуул энэ Тиил, иигээд лэ ябажал байнабди даа. Ажалаа ябуулжа байнабди даа. Аха. Тии, Буряад ТВ-мнай баһал тиимэл ажал хэжэ байна ха юм. Тиимэ. Зэ, тоглолтодоо бусая. Тиихэдээ тоглолтодомнай хэды? Тоолоод үзэхэдэм, таба, зургаа. Долоон хүн. Хүлисөөрэй, долоон хүн хабаадана. Тиихэдэ юуниинь, ши хэды сагай туршада яахабши, юумэ харуулха. Тиихэдэ хэды сагай тоглолто болохо байна гээшэб? Тоглолтомнай үдэшын 7 сагта эхилхэ. Тиигээд шэнэ концерт гэхэдээ, тэрэмнай мүн нэгэ сборный концерт бэшэ болоно. Тиихэдээ манай гээшэ тэрэ долоон артистнууд хуу гээд сет гэдэг, тиимэ нэгэ хугасаа гэхэ юм гү, саг сагаараа иигээд 15, 20, 30 минут гээд, хайн хайнаа гээд хуу өөрынгөө дуунуудые дуулаад эхилхэ. Тиигээд эхилхэдээ юунһээ эхилхэб, тэрэ Анмакс гээд залуу баһа Максим Маншеев гэжэ нэрэтэй гоё дуушан, баһа апрелиин 20-до шэнэ альбом гаргаха. Тиигээд саашань Мархончик, Дэвид, тиигээд мүнөө тиигээд Дожди гээд, үшөө тэрэ BTS хамталаг гээшэ. Солонгос гүрэнэй. Тэрэнэй тиимэ дуунуудынь баһа буряад хэл дээрэ болгожо хэдэг. Тиигээд мүнөө баһа нэгэ Moonwalking гэжэ дуу, нэгэ залуу нэгэ кей-поп хамталаг бии. Тэдэнэй дуугынь би тиигээд, би, тэрэ Мархончик, тиигээд Саранатайгаа хамта нэгэ дуу болгоод, мүнөө иигээд баһа тэрэниие гаргахабди. Тэрэниие хаража байгты, баһа зад сниппет юумэ, видео юумэ зад хэбди. Тиигээд саашань болоходоо нэгэ манай хэн Шанг Юджи гээд баһа Зэдын манай рэпер дуушан баһа шэнэ гоё дуунуудаа гаргаха. Тэрэ нэгэ «Басаган» гэжэ дуу дуулаа. Тиигээд лэ тэрэниие үшөө харуулха гэнэ. Саашань Джиханекс гээд бии, баһа нэгэ «Боль» гээд нэгэ ород хэл дээрэ гоёор тиимэ рэп дуунууд бэшэдэг. Тиигээд саашань Underdogs. Мүнөө «Сайн байна» гээд баһа гоё сниппет юумэнүүдые хээбди, тэрээр оролсоод, тиигээд гоё дуунууд болгожо байна. Тэрэмнай үшөө «Улаан Music» гээд нэгэ лейбл манай Буряадта байдаг. Тэрэ Наталья Уланова хэдэг. «Голос кочевника»-ын арт-директор. Тиигээд баһа мүнөө тэрэ хүбүүдтэ баряад, энэ дуугынь официально гаргажа байна. Том юумэн дээрэ. Тиигээд баһа тэрэл гоёл юумэ боложо байна гэжэ һананаб. Саашань болоходоо манай тээ Жаги Ди, бүри өөрынгөө буряад хит юумэнүүдые хэхэ. «Улаан-Үдэдөө» гэжэ дуу. Тээ, һаяны тэрэ дууень хүнүүд шагнана олоор. Тиихэдэ хэн Жаги Ди гээд дуунууд үнэхөөр удхатай, юутэй байдаг. Юун, залуушуулшье, халта иигээд 30, 40 гараһаншье зон шагнадаг дуулахада. Тиимэ, тиимэ. Миллениальска дуунууд гэжэ. Тиигээд дамжуулгамнай сагайн хэлсээтэй. Тиихэдэ багахан нэгэ дуунай хэһэг гү, рэп-партиин хэһэг гү, манда дуулаад үгэнэ гүт, харагшадта. Тиибэл бидэ юун, Саранатай мүнөө юу яа? Тээ, хоюулаа. Moonwalking гээд мүнөө хамта юу, ремикс хэжэ байнабди. Тиигээд тэрэниие нэгэ юугыень, дабталгынь яашье. Аха, зэ. За. Let's go. Тук, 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 тук. Мүнөө саг саашаа moonwalking. Ой, мүнөө саг TikToking. Мүнөө саг саашаа TikToking. Бидэ хоёр хайшан moonwalking. Намдал ердөө хамаагүй, харин шинии харюу мэдэнэ. I need you too much. I need you too much. За, тиихэдэ энэ юун, эхинь буряад хэлэн дээрэ байгаа, тиигээ гү? Тии. Аха. Манай саг саашаа TikToking. Аха, за. Бидэ хоёр хайшан moonwalking. Тиихэдэ баһа англи хэлэ холиһон гээд юутэй. Аха. За, тиигээд үшөө дахин һануулъял даа, концертмнай тоглолто хэзээ хаана болохыень, хэды сагһаа, тиихэдэ харагшадта юун гэжэ хандаха байна гээшэбта? За, мүнөө шэнэ үеын соо шэнэ гэжэ тоглолто болохо. Манай залуушуул бүри мүнөө үеын ямар хүгжэм манай буряадууд хэжэ байна гэхын, тэрэниие ойлгохын түлөө, шагнахын түлөө 18-да ерэгты, апрелиин 18-да, «Пионер 2», хоёрдохи дабхар, «Опера» гэжэ концерт-холл. Тиигээд билет юумэнүүдыень тэрэ burkonцert.ru гэжэ сайт дээрэ худалдажа абамаар байнат. Тиигээд бүри таниие уринабди. Соо шэнэ хүгжэм шагнагты. Соо шэнэ концертдэ ерэгты. Аха, за, бэрхэш даа. Аха, ерэжэ һониноор хубаалдаһандатнай ехэ баяртай байнабди, ажалдатнай амжалта хүсэел даа. Оо, баярлалаа. Анда. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.